Tere, kallis Eesti rahvas. Me oleme meie siin. Andke kuum. Kui sa tehtid kellegi palve, oled keegi ei kellegi maan. Pühi tehti pimedal talve, leiad midagi maast. Märkad vaikust kellegi jalge, oled keegi ei kellegi maan. Kui see juhtub kellegi arvel, lähme kõik minema.
see lugu oli pühendatud Tiidule, meie kuues liige, keda täna ei ole kahjuks, sest on Saksamaal. Elagu Eesti ja elagu Saksamaal. Kõiki teid ka.